Salam karaben simuli man Bandung kerina pendengar radio Bayu 105,6 FM. Ijenda jumpa karas aku muli anak lu BTB barus tukang botot. Ijenda sebelum mulai perjumpaan ta si putar udah ada lagu si arah sora Esther Remunda berutarigan si erjudul kayang-kayang rabuh umbang. Retetit dedet nedet. Minggu begini krina nanti bapak turang senina ijenda si baca lebih titip-titip salam arah grup IC Canari Emma turang bayuta Iren Ketaren. Ijenda titip salam dulu manis ya Bayu. Oh man Bapak Ega, ijenda titip salam pun saka, titip senalit. Wah, dina titip salam mau lali ya. Ingin saka lalit nari sedeban arah grup ICC anak-anak sedeban. Lalit, lo lali kak ya. Gunandungi perjumpaan tenda si putar engkas ada lagu arah sora. Ega tarigan si erjudul kabang kuliki terus karang ndabu bana tongkap buat kita Ega gamnya sama Pak Ega jadi enenca bas perjumpaan tawarisi sendah sabda hendu jaringan agak lelet menda hendu agak susah kita kami ada jaringan jadi bagian perjumpaan sendah ya bujur semua kita kerina salam sigir semua di Bandung Rina pendengar turang radio Bayu FM 105,6 Ijenda ikan kami mas